guys, good morning. Right, sa buta guys. Oh guys, early morning guys. Oh, lagon guys. Ito guys, papasulbo lang. Hello guys. Nag-bike lang guys. Oh, yun po guys oh. Ito kami sa brad guys. Oh guys. Sa mga bukid guys, nawa guys. Pag pa guys. Tutok na pagkamay guys. Pagi pa. Report sa mga guys, Toledo City. Joyful City. Ngayon ni Toledo guys. Joyful Toledo ni. Mga joyful mga tao guys. Mga tao dito sa Toledo guys. Oo guys. Nindot kayo ba? Peaceful kayo. Thank you guys.